zot bann benefisier e tou bann dimoun Pointe aux Sables ki'nn fer zot enn devwar vinn la azordi. Bonzour e mersi det la. Montre ki zot solider ek laksion ki nou pe fer dan nou lalit pou alez nou pei inpe de bann dimoun pov. Se enn long lalit, nou, nou'nn koumans ena apepre 15 mwa de sela, e nou'nn met enn striktir an plas. Se enn striktir ki'nn pran boukou letan pou fer, me azordi li'nn koumans rode, li'nn koumans amenn rezilta. E mo pa pou kapav kontigne si mo pa dir a kel pwin nou kontan ki nou'nn gagn dimoun ki'nn vini depi so premie zour, li'nn vini, le minis, li'nn koz ek seki ti la avan li, e finn ena enn transmision bann valer ki ti resanble, ki li'nn dakor ek boukou seki nou pe fer. Biensir, li pou amenn so kote anplis li, me li dakor ek boukou zafer ki nou'nn fer e li trouve ki nou'nn kanmem koumans met fondasion pou zafer la vinn mie ankor. Wi, NEF, depi enn an, finn enn pasrel, finn enn pon ant lapovrete, bann dimoun ki dan lebezwin, ek bann servis ki gouvernman kapav done pou tir sa bann dimoun la dan lebezwin. Kan mo koz bann servis, boukou dimoun ki pov, so problem, li pena kominikasion, li pa kone kot pou al rod led, kot li pou koumanse, ki laport li pou koumans tape, pran enn bis, al rode, al rod tel biro, dimoun pouse, et cetera. NEF inn anvi fer li enn one-stop shop pou tou pov kapav vini, li vinn dir, gete kouma kapav tir mwa dan lapovrete. E la nou koumans depi enn ti baba. Nou'nn desid pou pran bann dimoun depi zanfan, depi laz 3 mwa, nou'nn donn bann formasion pou kree bann lakres otour lepei. Nou'nn fer bann lakres depi ki nou la, ena enn pake lakres la, mo krwar demin ou apre demin nou pe fini enn Ste Validji. E otour lepei nou'nn kree bann lakres. Sa permet bann madam al travay, gagn mwayin pou li ed so fami progrese, e anmemtan, zanfan la, li gagn sans, parski pou li kapav progrese, pou li kapav gagn sans dan lavi, fode sa pase ant laz 3 mwa apepre ek sa 5 an la, li gagn mem sans ki so bann lezot kamarad kan zot rant dan lekol primer. E sa, nou pe asir nou ki sa fer dan enn fason korek, e ki mem kan li al dan lekol primer, zordi nou pe sey gagn enn extansion ki bann zanfan la kapav res lekol ziska pli tar, pou zot mama pa bizin res lakaz atann zot retourne 3 er. Vedir swa donn zot enn ti formasion, swa fer zot fer lamizik, fer otre soz. Sa osi, nou pe travay lor la, ki mo demann Misie Dayal, silvouple, kontigne. Mo kone li pou kontigne, me mo prefer demann li, zis pou ki permet bann madam al travay. Parski nou kone ki bann madam, kan li travay, larzan ki li gagne, li met dan so lakaz. Lot aspe tre inportan ki nou fer, bann somer, zot ena bann mank, bann kapasite ou konesans ou kominikasion, zot gagn plas, zot pa finn gagn travay e zot otomatikman dan lapovrete. Nou ena enn departman plasman e formasion, kot kan zot vinn NEF, si se pa enn case worker ki vinn get zot, zot vinn NEF, dan sa departman plasman e formasion la, pou evalie zot. Ena bann profesionel ki evalie zot, kone si zot apt a travaye, ou bizin donn zot enn formasion pou zot kapav vinn enn antreprener, toulede nou evalie. E si nou gagn travay pou zot, nou ena enn agreement ek boukou danplwayer, kot pandan premie 6 mwa, nou donn 50% saler sa dimoun la lanplwayer. Lanplwayer pey 50%, nou donn 50%. E sa donn enn sertenn motivasion sa dimoun la, li rant dan enn travay, li koumans travay, li koumans gagn so lapey. Zeneralman, li prouve ki li bon, li ena enn motivasion kan li pe kapav amenn enn ti zafer dan so lakaz, e li kontign travay, e nou trouve kouma li progrese. Nou ena sif ki depi plis ki enn an, nou trouve ki ena plis ki 60% res dan mem travay ki zot rantre o depar, e ki sa pe permet zot benefisie kelke soz. Antreprener, nou ena enn departman antreprener, Madam Nathoo ti Kenya pena lontan avek World Fair Trade Organization, WFTO, e li ena enn agreement ki nou gagne lor Moris, ki la, nou, yer mem, konsey dadministrasion inn avaliz sa, ki nou pe kree. Fair trade, se kwa? Se dir bann ti mikro-antrepriz. Nou pe kree bann antreprener, wi, nou pe ed zot, nou pou donn zot enn mentor pou swiv zot dan zot lantrepriz pandan apepre enn ane. Sa mentor la, hein, asire ki zot pa fer bann erer pou zot pa perdi kas. E mintnan, pou nou donn zot enn positive advantage, pou nou donn zot enn lavantaz kont lezot dimoun ki ena legran mwayin, sa label WFTO, World Fair Trade la, ki Moris, nou pou ena nou prop label, nou pa ankor sir ki nom li pou ete ziska ler, me nou pou ena nou label morisien, Sa li, kan li pou lor sa sase, lor sa prodwi ki ou pou fer la, li pou dir, ke se swa le Morisien ou letranze ki vinn vizit Moris, kan ou pe aste sa, ou pe donn enn dimoun enn travay desan, ou pe donn enn fami mwayin viv. Zeneralman, azordi, se kiksoz ki, dan lemond, dimoun atas boukou dinportans. Dimoun pa kone kot zot kapav investi, kot zot kapav donn enn ti kas enn dimoun pou tir li dan lamizer. Me kan ena sa sig la, li kone sa lantrepriz la, li pe anplway bann dimoun dan enn fason korek, ou enn ti antreprener pe gagn so lavi korekteman. Prosennman, nou pe rant ek sa, bann la pe vini pou fer finaliz letid e kree label. Mo pe koz label mem. Otre soz ki nou finalize, nou ti pou lanse, se bann diferan label ki nou ti pe anvi lans tou nou bann diferan program. Antre ot, nou ti pe servi Moris, pa se enn plezir, Moris Solidarite. Moris Solidarite, se enn label zeneral ki ti pe vinn kouver nou bann diferan plan. Par exanp, Moris Solidarite, nou lakaz, nou lavi. Moris Solidarite, nou metie, nou fierte. Nou ena diferan label koumsa nou vini, me sa se bann kanpagn ki NEF pe vini dan le semenn, dan le mwa a venir, zis pou montre bann dimoun vreman ena kiksoz. Nou ledikasion, se nou lavenir. Nou ale koumsa, diferan zafer, bann valer ki nou pou refer dimoun gagn motivasion e ki zot pou rapel. Sa, mo bizin aprann, parski sa mo lavenir. Mo bizin mo fami, parski sa mo rasinn. Diferan zafer, bann valer morisienn ki pou donn dimoun sa motivasion, fer kiksoz de mie dan lavi. Touzour an parlan d'entrepreneurship, azordi, nou ena boukou program. E la, zot bizin profite. Mo profit lokazion, mo gagn zot lasistans la pou dir zot, zot bizin al NEF. NEF ena boukou program kot zot pe ed dimoun pou gagn enn ti poulaye, pou gagn lapin, pou fer backyard gardening. Nou pe ed dimoun pou zot fer sa, pou zot vinn inpe otosifizan, ke se swa o nivo alimanter, boukou de backyard gardening. Backyard gardening, li kapav exporte, hein, nou ena bann kontak azordi. E sa isi, nou pou ed zot vande, hein. Ki li backyard gardening ou sa, poul, lapin, et cetera, nou pou ed zot market li. Me azordi deza, nou ena bann kontak, par exanp, kari poule. Ena bann aster internasional ki dispoze pou aste kari poule. Ena bann non morisien, hein, bann koni, dispoze pou pran, netwaye, export kari poule. Ena pie kari poule, se enn fason gagn larzan. Diferan ti zafer koumsa ki kapav permet enn dimoun gagn so lavi pli fasilman dan lefitir. Kontigne. Community empowerment, lakaz, bon, mo vinn lor lakaz vit vit. E nou ena plizier proze. E nou tous sinbol lapovrete dan Moris. E sa, mo fier, yer, konsey dadministrasion inn valid sa, nou konfirm sa. Sete sinbol lapovrete, sete Karo Kaliptis. Karo Kaliptis, inn netwaye, inn met prop. Karo Kaliptis, la, ena enn gro proze, pe refer infrastriktir, pe fer semin, pe fer delo, pe partaz terin la, pe fer sak dimoun dan Karo Kaliptis gagn enn fierte. E nou pa pou fini, nou pe fer sa proze la jointly, nou ena Labank Mondial, nou ena UNDP, ki anvi swiv nou lor la, nou pe met enn plas ladan, enn plas itineran, kot nou pou form bann dimoun ki abit Karo Kaliptis. Se enn proze ki nou pe pans pou fer partou dan Moris, me la nou pe fer li dan Karo Kaliptis, pou form zot, pou fer zot al travay, pou fer zot avoy zot zanfan lekol, pou fer zot anvi reisi dan lavi. E sa, mo krwar, kitfwa dan 1 an, dan 2 an, se sera lexanp ki tou dimoun pou vinn Moris, pou vinn gete kouma nou tir enn landrwa ki tou dimoun ti pe dir pa kapav ale. Zordi, deza, dimoun pe ale parski li prop, li netwaye, nou deza konsiantiz dimoun. Kan koumans pran dimoun kont, zot konsiantize, zot sanze, zot latitid sanze. Zordi, e dan lefitir, Karo Kaliptis bizin vinn lexanp avek tou seki nou pe rod fer dan Karo Kaliptis. Enn, 2 minit ankor, mo kapav arete? Ale, ale. Enn twa pou bann dimoun ki pena lakaz, ki pe dormi lor semin leswar. Nou ena labri de nwi. Nou finn gagn enn lanplasman ki akote ABC dan Port Louis, ki sa isi nou fini koumanse, nou pe fer li vinn enn abri de nwi. Se enn abri de nwi kot zeneralman, zordi ena kelke-zin, bann ONG pou travay ek nou. Sa abri de nwi la, li pou ed konsiantiz bann dimoun la. Zot pou koumans vinn laba, nou pou koumans koz ek zot, nou pou servi sa lanplasman la pou nou fer formasion dimoun, life skill, boukou de family planning, ki tre inportan pou nou, family planning. E la, nou ena enn nouvo stil family planning, kot nou pe fer enn espes conditional transfer, kot dimoun la dakor pou li gagn kiksoz, me avek bann kontraseptif lor 1, 2 ou 3 an. Me tou sa, se enn mezir pou eradik sa lapovrete la. Mo krwar nou ena telman, telman zafer pou fer, mo pou les minis isi dir, ena bann lezot kamarad ki pou koze par laswit. Telman nou anklans bann zafer, ena telman rezilta pe vini. Nou rant direk lor lakaz, sa tip lakaz la, nou fer enn lakaz ki ekonomik lor so size, ekonomik lor so konstriksion, e nou gagn led sekter prive, nou gagn partisipasion sekter prive plin, plin lor la. Sa lakaz la, se enn lakaz ki CSR, ki sekter prive kontribie plis ki 60, 65%, l'AMF kontribie lot kote, e kifer nou ena fer sa lakaz la? Sa lakaz la, li permet dimoun la, kouma li gagn ti kas, li kapav grandi. Otomatikman, li kapav met enn teras. E deza, li gagn lakaz solid, olie li gagn lakaz tol, li gagn lakaz ki kapav reziste siklonn, me deza, li permet li grandi. Me sa lakaz la pa donn san kondision. Sa lakaz la, li done ek enn kontra sosial. Dimoun ki gagn sa lakaz la, li bizin konn respekte so vwazin. Mo donn zot an gro, fode pa soular, fode pa droge. Si li soular, li droge, nou pou ed li pou sorti ladan. Nou pou met li ek bann ONG. Si ena zanfan, fode so zanfan al lekol regilierman. Nou bann case worker la pou monitor, gete ki so zanfan al lekol. So lanvironnman kot li viv ek so bann vwazin, li bizin ena bon relasion, li pa met lamizik for, li pa rod lager, li pa al voler. Kouma dir, enn kondwit korek. Tou sa, ki pou nou pe rod fer? Dan lavenir, si tou dimoun kapav konport li koumsa, tou dimoun konpran si li koumsa, li pou gagn enn sans ki nou pou tann li enn lame, pou ena de trwa kitfwa pou les tonbe, me zeneralman, nou pou tann li enn lame. Moris, an zeneral, nou kalite de lavi pou sanze, e nou, mo krwar, a term, nou pou eradik seki apel lapovrete. Mwa, pou al pli lontan, pa gagn drwa fer minis tro atann. Mersi bien pou zot prezans. Mersi ankor.